sound check sound check sound check
Kaniting pinandit, kaya katamo lang pagumpisan pigunaman, ding pitong tauling amano ning ginutamong Heso Kristo, kabang makapakuya king krus. Talakad tamo po para king pamuklat na dalit. Siklaod tamo po. Panalangin king ginong makapako king krus. Itamongan kayo mo yumuan at lubos maganakang Ginong Jesus. Balikdan mo kami ngening makasiklaod harapan mo. Manalangin at magparalampu. Alang-alang king pamagpakasakit mo't pangamate king krus. Pabustan mong lalo pang milablab, ingke kaming kasalpantayanan. Papanatilyan mong mabiye karing puso mi, ing kapag nasang sumisit painggulot karing kasalanan mi. Kabang gaganakan at pigugunaman mila ringke kang amano. Alkusan mo kami, ban lalong maging mayap mong talatuki. Emo king amano, nune pati king dapat. Magsalita ka kaya kami, kaluguran ming Ginoo. Huling na saming miligtas, kapamilataning pamakyagom mi, king malmong las at kamatayan. At kayabe mo, king kekang pamanyubling mebye, mibangon kami mo naman, king panibayong biye. Amen. Lukluk tamo po. Pamamasa king Ebanghelyo, ibat kang San Mateo. Karas da king lugal amayayawos Golgota, lagyong mga baldugan, lugal ning bungo, pepay numandeng alak, asemutanan at do, kabud atak mana, enabelaus ininom, pinakurane king krus, at kaybat, piparti-partiro ingkeyang imalan, king kapamilatan ning sapalaran. Kaybat na nito, linuklukla ka rin at bintayan de. King kabuntukan no, mibili lang kasulatan, tungkol king sandali do laban kayo, at antikeni ing mababasa. Itiya Jesus, ing ari daring ngudyo. Kayagnan no, pinakurala naman karing krus, ting adwang tulisan, mingat bala kayo. Ding taong lalabas, pipiling lo at palmurande Jesus at ngara. Ika ing bisang maglasak king templo, at kilubning at lungaldo, italakad meng pasibayo. Ba't emo iligtas ngeni ing kekang sarili? Kuldas ka king krus mong yan, nung ikapin, ing anak ning Diyos.
Inyang miras laking lugal ang mayayawos imbungo, ding sundalos pinakure Yesus king kayang krus. At ding adwang kriminal, karing krus amangit ba ketang kang Jesus, ing metong king banda ng uwanan, at ing metong king banda ng kaili. Yesus penalangin no retang sundalos, ipa patawaran mula uling erabalo ing darap tanda. Ding sundalos pirakera-kera ing imalan alikas da kang Jesus. May papa ning almala. King kaya katamong biye, dakal bage, kaya katamong daralanan. Dakal bage ing mararapat, king bawat takbang, kaya katamong tatalnan. At dening bage areti, etamo balo nung nano ing tunay ng kabaldugan. Madalas etamang balo nung nano ing tunay at malalam ng kabaldugan. Ding balang bagay kaya katamong daraptan, at ding balang bagay daraptan da kaya katamong. Masakit king pakiramdam kapag ring mangatwa mo alalang tiwala kaya ka. Kapag mag-meeting ka, isipan da paglakwan ko la. At kapag mabibengi ko king pisamban, mababawalan ko kasyo na nung gagawan ko ka rin. Huwa magpaalam na ako man. Kapag atin ka nga lalaki, si banda, makanta kang klaseng babae. Siyempre, kaluguran ko rito. Sabi dapin, biyasa kang makiabe. Kaya pag mababawalan ko, papabren ko na mo, importante, paglingkuran ke, ing apong gino. Dati ko mong kalat-kalat, kingdalan, na masyas buntok, mamusit o managkas. Ako akalain na miras cooking na nung atin kong eni, kim mag-serve cooking pisamban, at ako akalain na miras cooking na nung atin kong eni. Kapamilatan na ning pamagsilbi cooking ampong gino, meging maragol, akapabaywan, king ka na akong sarili, at king lalong lulwat ing pamagsilbi ko, king apong gino. Milalako ing tiwala da ka na ako, ring ka na akong pengari. Ako kasi, problema kaya rin po yung pamanuli ko, yung pamamunta ko, yung pisamban, potang mag-serve ko. Daw ko man mo iyatad o sunduan kasi, papaynawa na lamo rin. Pagpapadakit ko, sabihan da, makapalog na yung motor, mag-jeep na ako mo, papay. Kaya lang ako nga karapat, makiramdam na ako mo. Kahit sabihan da, ika, pag mama ko ka, problema ka. Pag mumuli ka, problema ka naman. Mo talaga akalain na sabihan da kaya ka rin pengari mo, ing makantang bagay. Matakal abagay pagkasakitan ko, kimbi ako. Minsan, pat siya kailangan kong sawop, sabihan ko kay sarili ko na okay mo, painawa ko mo, maging ayos ko. At itamo nga siguro makanyang tamo rin. King edad ko ngayon eh, marakal na ako pagdalanan. Atin malungkot at atin masaya. Pero kaya ko talaga kay pa mag-serve ko, pipilitan ko talaga na makakapunta ako kay Pesamban. Isipan da kasi lagi rin pengari ko o banda kay kami pag mama ko ko. Nakasyo makipag-date ko mo. Minsan, ba't kung may garalas na akong kapagal? Alos rin hanggang taong makatambay kayo kami. Kingwal, pagdodanda ako. Na mag-date ko mo kanyan, bakit makanyan kung oras mo muli? Sabihan da, na ating klase kanyan. Makanya kang oras mo muli, alang klase lulog ka, may date ka kanyan. Tas ginaga ko pa sa likod kasi ay dan naman talaga balo nung nanong pagdalanan at makanano ka, magkasakit, kipa mag-aral mo. Kaya ba't at wanda kang makanta? Masakit mo rin kipakiramdam itang alalang tiwala kaya kang kakaluguran.
Yung misa na bengi, minta ko kim bisitas mi. Atin kaming gewawan ng ikit na akong tatangkuring. Aring abe ako puros lalaki. Kaya rin nanita minta ko pisamban uling. Malalam ko pagdalanan. Meg-open ko ketang abe ako. Abang paksabihan kayo kasabi ko, mamaus no rin pengari ko. May katanggap kong mensahe na muli na ka, nano ng oras at suka papisamban, balo mo ng bengi na. Nandin ka pa, Ken, anong gagawan mo, Ken? Kabang pauli ko, pakabike ko, habang magmaneho ko, tutulo at papatak ang luha ko karing mata ko. At habang papaldak kong bisikleta, kakol ko la ring pengari ko at gimdam ke itata ko, magwala at gugulis sa kaya kay balemi. Baluyo po, nanong sinabi na, nanano ka kanyan, Ken? Hindi ka magkaya siguro yan, mo ikin, nandun, lalaki yang anabe. Lalantong yakan yan. Isipan mo, bengi na, supapisamban. Kabang gugulis sa kaya, sobra akong may nasakit, sinabi na nga ito. Dabalo na atin kong pagdalanan. At nang ginulistok yung makanta, ring siping ming balay, daramdaman da. Siyempre, dumine ka, uling mi pakarine ako. Dabalo, nung makanano ko lalaban, kipamag-aral, okay yung sarili ko. Daramdam nung makanano, king pisamban, ing pagal, king pisamban. Dabalo, nung makanano ko, napapakarina, king pisamban, pag ako makapag-attend, karing gagawan, ken, ing pisamban. Dabalo, ing sakripisyong gagawan ko, ni simpleng kamusta, ala akong dimdam. Tapos kinabukasan na nita, mag-aral ko. Kabangat suko, jeep. Tutulo ko luha, kakit da ko, ting makasake king jeep. At tini pa ako king jeep. At menakit ka ko, abe ke pisamban. Ana kong kakalbag mata. Kitnan na ako nung nanong problema ko. Pero ako sinabi kasi, ako rin, buri, itang manaliwala panlawe ka ko ring abe ko. Dahil mag-open po karela. Marakal na ako rin trauma king pate. Minsan may papatela ring penghari mi, king harapan mi. May panasakit la. Kabang may papatela, ikami gagaga kami king harapan daw. Budi mo mong pigilan pero ala ka man mong agawa kasi pate mangat waita. Balo ko normal mo ing may papatela ring mi asawa. Pero king paralan na may papanasakit na la, bala mo ikang anak mo wag yung tanggapan na may papanasakit la ring matwa mo. Kapag malasing tata ko, nabalo ing kayang daraptan. Inyang may papatelang mako, ating oras na sibukan ng mako na magbiktiya. Kunwari, pesalwanan da kami muking tindahan, kabalik mi nilubkeking kwarto, imako tatali na ing batal na. Kabang daraptan na iti, albenem mo tatako. Pupulahi kami, mapupuyat kami, magpanik kami nung ninong ausan mi para sumawag kaya kami. Kapag may papatela ring pengari mi, ako balo at makantay tata ko kapag malasing niya. Pero maganda kaya tatang ko. Siguro na mo talaga balo yung gagawan na kapag makanita ko.
Rima ko at hatang ko ela pala simba. Kaya edahintindihan ing makanta. Minsan, bigla na ako mong mga pakiyak ko, tutulo ing luha ko. Kasi ako na talaga giwaing pagdalanon ko kay sarili ko. Atin kong anyawaran ki nga pong Ginoo na sana minsan na aldo ay kaming may papamilya miyabi kaming simba. Makantaya kasimple nga anyawaran ko kay nga pong Ginoo. Ring kakaluguran ko, era na ako wag yung tanggapan kasi dahilan dahil ako lang masyadong pakyabayan. Magtampo na lamang emo balo yung dahilan. Manyad kang tawad diyang emo balo yung dahilan nung bakit lamimimwake ka. Alay, kailangan mo magpakumbaba. Malalakwan kang pansin pagkayabe mo la kasi ay mula ka vibes. Pero at sula kapag kailangan da ka. Makiyabe ka rin aliwa lalo na marakal ko barkada. Masakit king pakiramdam kasi makantala panlawe kayo ko. Imbale may asabi na balaya mo o tuknangan nyo. Imbale akit miyang makanyan pero marakalya pegdalanan. Ampong dimdam. Imbale kaya yan mabubuo ing ugnayan at kasiyahan ng pong kalungkutan. Guluan na nung bagyang malalyari. Kimpartina ning balemi, bala mo ramdam ko to sanda ko mo. Ikang tagalinis, king kwarto, tagatuklip dang imalan, kapag mumutos la, ka makaali. Kapag atin bisita, mag-chat la mo. Linisan na pa yung kwarto, atin bisita, maglinis ka pa bale. Minsan, karatang mong, ba't megaral, akit mo, nakakalat, kaya ba't pag ka maglinis, makamuanan ka pa, samantalang pikalatan da naman. Nya, budi ko minsan, ala na ako mubali. Kaya di na ako mong pisambal. Bala mo magiging utusan ko, pero ako susumbat yung pagal. Ako sasabihan nung nano, yung panamdaman ko karela. Ako balo nung partine ba talaga itan yung pagiging anak ko, o sobra na lang. Atin kong kapamilya na, nabaluin kayang gagawan. Manasakit ko sa tuwing makibat siya ka rin mga tuwami at magkasakit ko rin na pagsabyanan ke. Uling iya naburi ang pagsabyanan. Nung nanuing desisyon na iyang masunod. Bagya mong kirot o atin kumong asabi na naburi mimimwayo. Kaya kami at nanuya pa niya biyan. Yung minsan may patay kami. Ikwa na akong penasakitan. Pengunot kim mababong dahilan. Yaku wala ko nga karapat uling matwaya ka na ako. Sobra ne, buong tao kim balemi, pakibatan na. Wala yung pakialam nung matwala kayo. Pati rin kapitbahay mi, akakuha ng pakibatan. Manasakit kumo at malulungkot, uling enedidinan marine, ing pamilya mi. Kaya kukunan ko na mo, kimpangadi na sana magbayo at magbayo la. Si Cloud Tamo po. O banal at alapanpus, makatipon kami ngeni, king arapan mo, ban manigapu, king kakatamang lunos, ampon pamama tawad. Mit mong kababan, ming aminan, ing kaya kaming kakulangan at kaya kainan. Ikaw, O Diyos, ing paniwalan, ming makapagpala ko, king bayat, ning umeng dugpang kaparusan. Bukod mo king sangkan, ban at busan me ing tao,
Iba't king gapos ng kasalanan, at iligtas me inyasat, pe intulot mong mipaku kaking krus. Apin iyan ing kekang dela, king kaganapan at king kekang pamangapako, king krus. Penalangin mo naman ing kapatawaran ang pongkaligtasan ng meto ketawan. Saupan mo kaming mibiyebye, agpang king turo mo ang pong alimbawa. Maging kawangis na kasana at manatiling tapat keka. Alimo ka ring penandit namanawa kami, kabilian no ne anggaman ng daralanan kaming mabayat a kapagsubukan. Kabang manalangin kami keka at manyawad king kapatawaran mo, dinan mo kaming sika ng lub, ban patawaran mila naman, rimi kasala kaya kami. Saupan mo kaming may mamantawad, anti mo indepat mi inyang mapako na ko, king krus, king kalbaryo. Amen. Alakad mo po. Loklok tamo po. Pati na itang metong karing kriminal, akayagnan ng makapako, meki tambulong gya, king pa maglibak kang Jesus. E wari ikaying Kristo, iligtas mo yung sarili mo, at pakiligtas mo kami naman. Dapat ita namang metong a kriminal, sinalabat ya, at inamanwane nga na. Talagang alana kang takot king Diyos, para tamong makapako king krus. Dapat ikatang adwa, sukat kaya kata ing magdusa, uling pengayin tuliran ning kaya katang depatan. Dapat ing taong iti alayang depatan na numang marok. At nga nang sinabi kang Jesus, Jesus, ganakan mo ko sa potang miras na kaking pamagari mo. Sasabihan kong tutuke ka, nga nang may kibat Jesus. Nginimuring aldoy ti, makyabe ka kanako king paraiso. Hello po, ako po'y Ronel, para po karetang alima kakilala po kanako. Malambat na pong mag-serve kayong pisambanta mo. At maging seminarista ko po at ngayon kasalukuyan ko pong maka-regency. At ngayon po, mestro ko po, tuturo ko po ngayon. Eko po yata sanay kayong makanini. Eko po sanay magkwento tungkol king kanakong sarili. Wala mo sanay ako mo pong tuturo. Eko po sanay kukwento ko yung biye ko. Bayo ke po umpisa ning kanakong amano. Buri ko mo po sanang sabihan na ordinaryo mo po kasing biye ko. Alang aliwa, karing karnasan dapod, siguro, ring dakal kaya katamong yan ni Kenny. Eyo po asahan na sabihan kong kasal na ako na kondad. Kanyang. Pero yung buri kong sabihan, buri ko mo pong kwento, yung maluka ko pong kwento kaya kayo. Ngini mo rin, idalada ka king paraiso, nga ng Yesus king mapanako kanita na paikit, at kanita na paakasabi. Ngini po, nung imaginan niya yung paraiso, makananuye pong akakit. Matahimik, mapayapa,
alang problema, alang sigalot, makantaya po siguring paraiso, ne po. Anyang anak ko pa, baliyo po, malino na kanakong masakiting biyemi. Pekatimid na po rin pengari ko kanako, ing pamagaral mo, ing agyudang ipamana kanako. E daman diretsyong paramdam kanako, balo ko at aintindihan ko yung sitwasyon mi. Mi kapanahon bala ko, maging manawa na yung biyemi, uling may kapagobraya po abroad tata ko. Dapat, kaya rin mapila na banwa, kaya kami may kapanipon, at anyang mitok nang yung meg abroad tata ko, king eko balong dahilan, mi balik kami, king dati ming biye. Baliyo po, sabihan ko pong totoo kaya kayo, kabang ring aliwang anak, lublang makasadya ng ing ega nagarakarela, lublang piblasan danala, at lub na lamo king eskwela. Ikami ikutang mi pamo kareng pengari mi. Ma, kanino kay manyad bakal? Kanino kay manyad bakal? Anang sabihan ng, munta kang dara mo, di na nakang bakal at wek sabihan ko ni. Munta ka nga po mo, kitang kintindangan, manyad kang dita ka bakal. Ing balo ko mo, baliyo po, ing misad-sad ko, uling pisaw pandake pong atlong mikakapatad. Nang kay, masyas ko buntok at eko agyong intindyan, uling ating panahon na marine akong tanggapan ing bibiyedang sahop kaya kami rin, kaya kaming kamag-anak. Baliyo po, sumangid ning kasakitan ning kanakong kayanakan, ikit kaya po yung pisamban nanting metong pangako ning paraiso. Kaya ni ko po tayo kasaning problema. Kaya ni ko po tayo kasaning problema king balemi. Pegalan king sarili ko king pamanyuyo. Kalingwan ning kasakitan at atakasan ko. Balyo po, pisabe-sabe ko po kanita ing pamanging parti ning choir king Coro Hesed Yahweh. Meging partida ko po ding altar servers at youth leader. Awas dapin po kanita rin kayabi ako mag-serve ka na ako. Double SIM nga da po. Dual SIM nga da. Uling itang abak mag-serve ko pong nights at itang gat panapon, makiyabi ako ka rin choir. Sino yung ko kabang makipag-bargain ko kay nga pong Gino? Makipag-bargain ko, sasabihan ko po kayo. Susuyo na ako man keka. Ot emo ko dalaking paraiso. Bibiya ko naman yung sarili ko kaya ka. Ba't emo gawang manawa yung biyemi? Anyang grade 10 ko, mag-senior high school na. Migpaalam ko kang ima ko. Sabi ko, ma, bisa akong lungob seminaryo. Bisa akong mag-exam. O neng baliyo po, uling ala kami kanita. Sabi ng mako, alina pa. Mag-senior high school na kapaking dual. At uling aintindihan ko, may bisa na ako man. Anyang mag-college na, selikot ko po kang mako na mag-exam ko seminaryo. Rin kayabi ako pong youth ministry kanita. Rin kayabi ako po youth ministry kanita. Pira-kera kayan de po ing pag-exam ko, ultimo pamasahi. Aga nakako pa kanita, ing abalo na namo pong mama ko na mi pasar ko seminaryo, uli ng Krisar. Binisita ya po yung Krisar kayong barangay health worker mi po, kayong barangay health center, minuno ka rin niya mag-volunteer yung mako. At kinongrats niya po yung mako. Kauli ko, mabigla ako at araban na akong mako nga na, mi pasar ka kano seminaryo? Kanino mo abalo? Ang Krisar nga ng mako. Aga nakako pa, anyang mipate kaming mama ko, uling kitang pangapasar ko seminaryo, kailangan makipag-meeting ima ko kayong seminaryo. Sasabihan ng pilit ka na ako, alata mong pera nak. Dapat pemilit ko yung buriko.
Anya, milog ko seminaryo. Bala ko, happy na yung pangako ng paraiso ng Ginoo ito. Bala ko, karin, mayari na yung kasakitan. Pero, ali pa pala. Eko kalingwanin niyang minsan, balyo po, family day seminaryo. Excited ko, uling selikot ko karing pengari ko, na ma-awardan kong Dean's Lister. Dapat, anyang manawos ng lagyo, eko meyaos. Ingsang kanda, kitang ko bakit. Ingsang kanda, atin ka pa kasing utang, kay board and lodging. De kano ibiyain ka na akong certificate. Ing pagmaragol ko po sana karing pengari ko, uling ka nung ating kong utang seminaryo. Isipan nyo na mo po ita. As nakasakit, uling pagkasakitan kito. Anang kabayad king pakiramdam. Eko balo nung makanano kung aintindihan ning malyari kanita. Bala ko, kabang bibiye ko yung sarili ko king apong Ginoo, kaya ning biye ko. Maging paraiso na. Bala ko, happy na itong pangako ning paraiso. Ali pa pala. Dintang po yung pandemic. Atin pong panahon ka rin na mag-stay kaya po king seminaryong 5 bulan, dare-diretso, kaya po minuli. At ating panahon po, karetang 5 bulan, ating pilang Domingo, 5 ko mo pong pesos bakal. 5 ko mo pong pesos bakal. Naku man po, migaga na ka kasi mamangan kayo man po 3 times a day kilob seminaryo. O nang masakit po kanita ka na ako, yung kaluguran ko seminaryo. Para magmerienda, sa likod ko kayong kuharto. Ila, piparti-parti de po pala yung merienda ko. Agutan da ako wal kuharto para miyabe-yabe kaming mangan. Dintanging aldo po, kilub ng COVID-19 pandemic. Ma-COVID ko. Ma-COVID ko po. Pinamdaman ko yung pendirianda ko. May nga paisipanan. May nga paisipanan marok. Uli mong maging positibo ko po king COVID-19. Inayin ko po king hapong Ginoo kanito. Tapat na ako man kaya ko at ako Ginoo. Kay ba't nanita, bala ko mayari na. Kay ba't ning 2 bulan, lagnat siya puing kanakong apong lalaki. At yun na kaya po kaya kaming bale. Lagnat siya puing kanakong apong lalaki. Mumunan, lilingad na po yung masakit niya pakiramdam. Uling mapanatindi po yung apo ko nga ito. Lilingad na po yung masakit niya po pakiramdam. Uling bisang pa-check up, uling balo na. Ala na kayo man perang pampa-check up. Malino pa ka na ako yung kanito. May papate-patela pa rin may kakapatid. Kaya kami, nung pa-check up, daya po ko. Uling pinala kaming pera. Alhani metong atin pampalawe kayo. At king sakit ning panamdaman, balyo po, may nga paliya king shorts na. At anyang milyari to, kanita na patinok ng mi pate-pate at dela de hospital ang yang alaking pera. Kay ba't nanita, baluming may COVID-19 niya mo naman. At kaya nga, tines ding buong pamilyami. At kamatotohanan, kami mo pong adwang wali ko, kanita, meg negative. Buong pamilyami po, meg positive king COVID-19. 7 ka ring pamilyami, mangailangan makwarantin. Kutang ko king hapong Ginoo, nanay ning ako. Anting biro harini. Akala kong miras ko king paraiso. Kapilan. Nung kayaan niyang bayo ko may graduate seminaryo, pagdesisyonan ko, sumahawag ko pa mo king pamilyami, king balemi.
Masakit pong migagana ka kabang atyuko po seminaryo. Masakit pong migagana ka na kabang ako, makapag-aral kong masalese, makapangan kong 3 beses pati nga po seminaryo, migagana ka ako nung makanita mo rin ng daranasan da rin kapatid ko at kapamilya ko. Anya may nga ko kanita kayong formator me. Kimpa magwal ko seminaryo, sabi ko, gamitan ko yung panahon ngayon ni bansaw ko rin ka na akong kapatid king karelang pamangailangan king pamagaral at pamangailangan ning pamilyami. Anyang may kapaninton kong obra, anting dimdam ko naman ning siwala ning Ginoo. Ngayon ni Murin, idalada ka paraiso. Bala ko, maging payapa na kanita, ing sabla. Kabang magobra, penikwanan kong gampanan ing responsibilidad na pengako ko. Kabayat po palang akuan, ing responsibilidad ay ne. Dapat pagkapilitan gawan, ing hanggang agyo kong gawan, mamag-asang mayari mo rin, king paraiso. Balyo po, ating panahon ning mag-obra ko, 7 a.m. to 7 p.m. Tuloy-tuloy, tuturo. At kanita, balyo po, balang makatipon kong bagya, siguradong sigurado, ating luntong problema. Magisan lang detang tinipon ko. Nga ng mamayadutang, ulinging mismong piyutangan, kaatok na iking balik, kaya bakan. Anti mong potanging balyo po yung biro, anti mong bala mo, potang kutang ko kanta, karing pengari ko, magkano ring inutang nyo? 3,000. Kalkalan kayong pitaka ko, sakto lang po 3,000 rin pera ko. Anting bala mo, biro. Bala mo, bibilangan dala. Rin ka na akong atitipon. Ano nang mika problema king shop? Ano nga ating kailangan king bale? At miyayaliwa pa. Bali po, huwag yung ipagpaliban din. Kaluguran ko po kasi rin pamilya ko eh. Ako po rin magkasakit la rin kapatid ko. Ako po rin may papakarin la rin pamilya ko. Andyang tauli ko niya mong ibigay pa. Taos kong pusong kewa hindi kasi masadyang masakit. Mamayat, mo inutang mo. Makagisan moraling magobra. Alang laman bulsa, uling magigisan to. Hinahin ko king Diyos. Ina ako man matamad. Ina ako man mapanako. Kilala mo na ako man. At kalambat mo kung idalaking paraiso. Ating panahon na may sabi-sabi yung pamag-aral ko. King Masters, king pamag-obra. Kanita may katipon pong bagya. Dapat uling kulang king painawa. Pinamdaman kong may balik king kanakong katawan. Aga nakako ka dito. Malagnat ko. Yalis. At may ayaliwa pa. Kikiyak ko at mga di kanita. Sabi ko, kasakit. Gagawan ko naman ng sablang ini. Ban milako ko kini. Gino, kapilan mo lako ka ako ini. Kapilan gino ko. Mapagal na ako mo rin gino. Karakal na po. Pero linyo, at yung ko pa mo rin po kiniking harapan nyo, may kakapos, may sasadsad.
Kay na ako kasalpantayanan. Karing sablang kapag subukan, King Biye ko, bala ko, likwan na ako ng Diyos. Ali pala, ako palang meglakwan kayo. En ako kelingwan, akong mengalingwan. Libutan ding pamagbalik ko, karing kasakitan ko, adenasan ko. Ngeni ko hapagtantuing, dakal yatawang tinubo ni Gino, ban antabayanan dako, dakal paralan ng hepatilip ya, ban akabyusan ko yung sablang hinayin ko kaya. Salamat po kaya kayungan. Karing balang kapag subukan, babaywan na ako mo rin po ng Diyos. Ako po yung Ronel at yung puking arapan yung ngeni. Uling malagod diyang minantabe yung Diyos king biyeko. Madalas sa kakalingwan ko, ing paraiso, eya mo naman palabas na kabilian. Kalupaning banwa, meging banwaya, ali uling lugar ya. Meging banwaya, uling ing Diyos at syukarin. Ing paraiso, malaguya, payapaya, ali uling king lugar. Uli ning Diyos. Nung king kasakitan ning biye, keti king yatu, at siyang Gino, antabayana na ako ning Gino, eya mo rin po kaya paraiso ita. Nung king kasakitan, akit memory ning Diyos, eya mo rin po ba paraiso ita? Dela na ko mo rin ning ginuking paraiso, dapat aliking paraisong asahan ko. Dapat king paraisong malambat ng bibye ka na ako. Siklaw tamo. Malugod a Gino, kabang makapako ka king krus, bip nung lunos meng pepatawaran, ing mapanakong CDC. Pigkalub me kay Keya, ing kekang maragulakalam, apamaningat, at binyeme, ing tune ng kabaldugan, ing kekang pamamatawad, ing akayabe na kaking paraiso. Iting katutuan, di na nakesanang pag-asa, at magsilbing paganakake kami ing kapatawaran, tuneneng kamtan ng ninuman sisisi, karing keyang kasalanan. Makasalanan kaming sukat bung tanggap parusa. Dapat uli ning lugod mo kaya kami, pigkalob mo pamurin ing kekang kapatawaran. Saupan mo kami, kilalanan milaring kaya kaming kasalanan, ing mapanakong sinisi, akayagnan mong mipako, uling piya rimbawanan niya sa nakya kami. Mi kasapat kesa ng kapanaligan at pag-asa, ban makapagbalik kami keko, maging matampake sa ng damdam, ding amano mo, nginimurin kaya bera na kaking paraiso. Talakad tamo po.
Luklok tamo po. King Lelening Cruz, at tilo pakatalakad di Imana, at ing kapatid ng babaeng Imana, Imariyang asawa ng Cleophas, ampo Imariyang tubo Magdala. Inyang Jesus, ikit ne Imana, at ing alagad, apakamalan na, makatalakad ka rin, ngana kang Imana, babae, o yan ing anak mo. At kingkeyang alagad, nga na, o yan ing ima mo. Manibat king oras sa ito, inampun na nening alagad, king pibale-bale na. Maya pagat panapon po kay kayungan. Ako po Hazel, metong na ako pong ima, at siguro mas kilala po ima ko, Celia Lopez. So miyatang niya po kana ako, ing katlong tauling amano ng Jesus. Babae, o yan ing anak mo, o yan iima mo. Oren ding amanong panabilin ni nga pong Ginoo, salitang dakal lugod, pamagtiwala at pamag-alala. Ingakakit ko kabang sasabyan nung Jesus deni, aliwa mo ing meto nga, magligtas kaya katamong makasalanan. Nung ali, meto nga anak, alulugod, at ing pusong biyasang mag-alala ng oras sa ito. Bistaman, iya, at suyo king sakit, makapako king krus, dakal sugat, mangay na, magkasakit, at balo na malapit ng mayari ing Vienna. Pero libutad ning ganaganang sakit na, atin pa din lugar ing lugod, ene akalingwan iimana. Isipan ne pa rin nung ninong manalaga kang Maria, kaya pinpegkatiwala ni kang wan. Ing dahila na siguro ng Jesus ke ni palagi ako, para pilapit no ding alagad na, kang imana, para ilaing mipapanaruga, ang popang mipapanantabi. Potang isipan ke, ing meging salita ng Jesus, para kako, at inyang malalam akabaldugan, ding salitang pagkatiwalan, ang pong penabilinan. Salita na talagang tinatak king isip at puso ko. Uling king sitwasyon ko bilang metong nga ima. At syempre, at the same time, metong kuring anak. Itamo nga naman anak tamo, di ba? Bilang metong nga anak, mas aramdaman keng malalam at masala inga manong dimdam ko nang di natangking pamilyami. Ing metong nga pagsubok, di natang ini, may subok ing kanakong role bilang meto nga yanak. Abalumi, iimami, at inyang cancer. That time, ako mong dili ko. Ing may katanggap, king Emma Santi nga balita. But king meging kaluguran ming doktor, nang minta kami Holy Land para mag-pilgrimage. Thank you, Lord, kasi akilala mi na niyang lakas lubim ako para pa-opera ni itang bukula sa salat na ken breast na. Mas mabayad pa yung sitwasyon. Uling kanitang panahon na ito, ding kapatad ko, ako po pala yung pangatlo, kareng apat ang mikakapatad, at syulangan kingaliwang bansa. Ako mo ing diling melakwan, kareng pengari kening Pinas. Kareng anak na, naabed akeng ospital. Challenge siya pa po kana ako kasi talagang may na ako keng ospital. Tatakot ko talaga ken daya. Ang po kareng sugat. Niya ako na nga po yata yung peka may na kareng mikakapatad. Kay ba't po ako pa po ingatsu at tanggap king Emma Santi nga balita, na ingikuwadang bukol kang ako, is malignant siya.
So beforehand, naman kasi api sabi mi at balo na naman pong mako, na kapag malignan siya po, lakode po ing left breast na. So, keng side ko naman po, wala na pong dapat i-desisyonan o pag-isipan pa nung nano pa po, ing nano pang dapat gawan kayo. Ing masakit ang sitwasyon na ini, ang pong mangyari, pagkatiwala ako na aking nga pong Ginoo. Naiimami, sabi ko na, Lord, ipasa ko na ngan po kayo ng bala kayo. At kareng talaga mong doctors, na ede paboren, at ingatan de po, at gawan dangan po, ingagyuda. Ban ikamingan, ni panatag, kabang manayak ing kayang operasyon. At ing role ko mukan to, magpakatatag that time. Pero habang kailangan mong magpakatatag, kaya kami lakwan, kaya kami yatang ing responsibilidad. May nga panabilin niya kaya kay imamo. Gambalo mong may nako. Bala mo, anyang sabyan ing Ginoo kangwan, o yan iimamo. Bala mo po mege, kuya ka na ako yung sinabi ng Lord ay tanang, that time na, ika Hazel, paing bahala kang mamo. Buri kong kutang kang Lord that time, bakit ako pa po Lord? Bakit ngening matwaya ima ko? Karin ne pa peparanas ini. Totoo na po, dakal ne po, delanan, masakit ima ko. Apat kaya pong may kakapatid. Kaya tabi na puntatang ko, peparagulda kami. Sabi ko, dakal niya masyadong sakripisyo. Sakit agewa, di ba? Dapat marireward niya mo. Bakit po kailangan na pagdalanan king makanining edad na? Pero kelingwan ko po, ingkutang ko ngay takang Lord. Dapat ko na kasi pong harapan at isuko na ing malalyari, ko na po kontrol. At ala na pong oras na mangay na, kasi kailangan kang magpakatatag kang imamo. Dakal ni elugod at sakripisyo kay kami. Kailangan na akong yeni bilang malakas sa anak na manalaga kayo. Libutan na rin benging tahimik habang matudya po keng ospital. Tsaka ako luluwaling takot ko na nanahagyo kasi diabetic yo. Tapos major operation pa po. At syempre, cancer. Di ba? Makalbuya pa kareng procedures like chemo. Karin kuwaya lala ng Jesus at yung krus, sabi ko, kung i-Lord, libutad ning matinding sakit, agawa na pang isip imana, makananong eko din agawa, ingega na gana, para kang imako, nakepeboren ng masakit niyo. Thank you, Lord. No chemo at all, at ing resultang panayan mi. Awa cancer ya, pero curable ya. At alalang lymph nodes na meditech na cancer po. Bilang meto ngayanak, balo ko makanano kabayat, ing akit may ima na magkasakit. At in moment na iisip mo na, ika naing magkasakit. Ika naing magtiis, pare niya manasakit. Burimeng protektan, gang emuhag yung bayuan ng sitwasyon. Impuso ning meto nga anak, minsan sa pakyarin takot, ang popang lungkot para kang imana. Pero ngening meging metong na akong ima, ditak-ditak ko na po ngaintindihan, ingaliwang anyuning lugod.
ing lugod ning metong ayma. Api isip-isip ko na hanggang makanano kasakit ing biye, alima mawala, ing pamisip ning metong ayma para king anak na. Gampang mapagal, hanggang ating sariling dadalanan na pagsubok, ing puso ning metong ayindo, tuloy-tuloy yamong lulugod, at magbante, at magalala, king anak na. At inbinging mapagal ka pero kailangan mong talakad kasi kinabukasan mag-aral pa, di ba? At in times, nabisa na kang sumuko at gumaga. Pero ulit, kailangan ko din maging matatag dahil ako mong diling sa sandalan na. Ating panahon, nakalupa po din nga liwa, ating dadalanan na pagsubok. Year 2025, may sabing rock bottom year kaya kami ning anak ko. E na ako pumunta kay detalye kasi talagang merasta mo pong alas 3. Anyway, nangabalo ko po ito. Bala mo, may lasakya talaga yung mundo ko bilang ima. May disappoint ko kasi dakal hope. King year rate para kayo. Bilang meto nga ima, masakit po. Alimuling king milyari nung ali. King eke buring manasakit ing anak ko. Pero mo naman iaiwasan. Datang kaya yung pagsubok. At hindi minsan kukutnan kay sarili ko. Agyo ko pa ba? Sapat ko pa ba? Okay pa ba yung gagawan ko? Nuka rin ko may kulang. Nano yung nga ako agawa, ang po'y nga gawa ko na. Kaya sa aking malugmok at mimwa, pinili ko yung mga di at pagkatiwalan ko niya ang apong Ginoo. At makananuming parehas harapan yung pagsubok ka din at ang kaya. Sabi ko, Lord, ako na po balon nung makananoy pang gabayan. Sopan mo na ako. Ika na po yung bala. Menyad kong wisdom kang Lord kung makanano keng pakisabihan bilang beto nga ima, ali mo puros, tangali mo ba puros pamanaro, pamagdisiplina, nung ali makanano din, ing lulugod. Nang mismo ngaldo nga ito, nang milyari itang abalitan kung masanting abalita, linapit iya at kinawal na ako. Ikit ko yung kababa ng puso ng anak ko. At sinabi na, sorry ma. Baliyo po, ditang simpleng salita nga reta. Balaatin niyang kurot kin puso ko. Atin nang maging accountability at acceptance king milyari kayo. Ali po, masagli king meto nga tao. Lalo na anak ya pa, na i-accept at aminan yung kayang maling gewa. Uling siguro po, tatakot yo, baka makamuanan niyo. Pero ka rin ko ikit na ali ni anak, na para turuan niya pa po yung anak ko. Nung ali, metong yang anak, na biyasang mamin at biyasang magpakumbaba. Karin ko po may kapiisip, nano ko kayang klaseng ima? At nano ya kayang klaseng ima, imburi na ngenik, ing kawarasan na ini? Itabang imang mimwa, o tang imang agyuyang kaulan, bistaman nagkamaliyo. Ali ko po perfectong ima, dakal ko po kakulangan kayo, balo ko po ito. King tutuman po,
that time buri kaya talagang pangamuanan. Buri kung ilwaliing mo ako kayo. Pero libutad dareni po, pinili ko po ing maging kalmado. Pekiramdaman ke ampong inintindi ke. Thank you, Lord, kasi ali mo ang linuwal that time, nung alina mo pulugod kaya. Pinili ko po ing makaramdam. Pinili kong intindihan niya. Pinili kong kaulan niya mo po. Bilang meto nga pengari, matintangan pong choice, manakit ta mo ba o umunawa? Mimwa o lugod na mo. At kapag po pala pinili mo na mong lugod, karin may aramdaman ng presensya ng apong Ginoo. Sabi ko kayo, nak, panibala tanangan, king apong Ginoo ing milyari. Hindi natang kaya katamo, metong mong pagsubok. Emo didinan permanenting solusyon in temporaring problema. Hanapin, these too shall pass. Nung dinalan maning problemang mabayat ay ni, paborenta niya mong lumabas kay ba't talakad at harapan ing biye. Tandanan mo ako at syuko kini ang gampang nanong ing gewa mo at mahalaga ka kimbiye ko. Panayan at burida kang talakad ulit at maging successful. Kasi po, responsibilidad kay anak ko. Kailangan ko pong magpakatatag ang gampang king kilub-kilub ko. Durog na durog ko rin po. Aldo, mga di ko, sabi ko, Lord, bring it on. Sumawa ka po, kimpanalangin. At pamanawos ko kaya ka. Nung nano pa man pa po ing datang ika at ika rin po ing pulyan at puntalan ko. Sinopa na ako po ni nga pong Ginoo. Dinina na akong lakas, pamanampalataya at istong taong akasaw para alampusan ming paditak-ditak. Dakal din may bayo, lalo kaming meging close ning anak ko. At meging open yo kanako. At ing importante po, lalo ya pong meging malapit kay nga pong Ginoo. Ngeni ko ay intindihan, kalupa ng Jesus, alimu man agyong ilako o iliwas ing problema king anak mo. Pero agyo kong iparamdam kayo na aliya magdili-dili. At karing bawat kawul, karing bawat oras ang makaramdam at bawat panalangin, ditak-ditak po pala dadalake, papalapit king apong Ginoo. Ako mo pala ing meging ima, aliko mo pala meging ima, king anak po nung ali meging dalan ko rin, para pilyan na ing istu ang popang mas akilala ni Jesus. At lupong salita ing apigunam-gunaman ko po kare salitang likwanan ni nga pong Ginoo. Mumuna po pegkatiwalan. Pota po palang atin lang penabilin kaya ko, mo kabud banten la, nungali atin niyang kayabe responsibilidad. Ing responsibilidad po pala atin niyang kayabe lugod at katatagan. I Maria kabang akakit ni ing anak na king masakit a sitwasyon, palagi ko rin po penalangin at pagkatiwala ni king Diyos igpa. Kadwa po katatagan. King makanining masakit at masanting a sitwasyon, kailangan ing lakas para harapan ing daratang lalo na po ing atsuna. Katlo po, ing lugod. O ing lugod pala, mo potang masaya ang pong masagling sitwasyon.
nung alipot ang masakit na din at matsura ing sitwasyon. Manatili ka hanggang dulo. Ampoing lugod, atin mo naman kayabe sakripisyo. Aldo, pilyanan mong luguran ding kaluguran mo, ampo ding alina din kalugod-lugod. Agang mapagal at masakit na. At keni ko dyan lubusan ng katlong salita ng Jesus, babae, o yan ing anak mo, o yan iima mo. Kalupan ng Maria, Juan at Jesus, ikit ko, ing pamilya, aliwa mo tungkol king daya. Nung ali, responsibilidad, ampoing malasakit. Minsan ika, ingapiling malakwan, aliuling ika ing peka malakas, nung ali ika kasi ingat ka rin. Ngayon ikapagaya lala ko po itang panahon na ita, impegdalanan me, sabi ko, naali ko ayag yung dili ko ini, nung aliwaking apong Ginoo. Ampo kareng mayap at malugod at tawong pelibot na puke kami. Ing Ginoo, ang gampang at syuking matinding sakit, dusa ampong sugat, inisip na pa rin Jesus i Maria, ang poding alagad na. Pepakit na ing lugod, ali mayayari king masakit a sitwasyon. Kalupa ng Maria na pebore ni Jesus, ng atsune kabitisana king krus, pegkatiwala ne king alagad na. At ako, bilang anak at ima, pilyanan ko ing aldoldo at malwalas king puso ko ing responsibilidad a penabilin na kanako ning apong Ginoo at lugod ko hanggang tauli. Dakal pong salamat. Siklaw tamo. O Ginong Heso Kristo, tutong mas lalong meging mabayat ing kasakitan akekang delanan. Inyang ikit me ing malmong indong manangis mipnong lumbe. Manibat king pangarakap mo, ang gana king kamatayan mo, inabayan nakat demayan. Mekiyagom king bayat ning kayang kasakitan. Kalupa na, pabusten mong king makiyagom, king kasakitan mo, para king kaligtasan ning tao. Binyeme ke kami i Maria, kapamilata ng Juan, ban maging indumiya naman. Maging mapamintu ke sana kaya, at igalang, ampong paligayan miya, aldo biyemi. Malugoday indo, kabang makapako kaking krus, pigkalubme ke kami ing banal mong kapulungan. Apewagan ning Birheng Maria, banlinga pa na kami. Sana pabustan, ing milako kami sikanan, ban manalig king ke kambanal a kapulungan. Amen. Kalakad tamo. Loklok tamo po.
Inyang og tungal do, ing kabilugan ing labuat, at meralumdum, minabot 3 oras ay niyang magalas 3 na. Jesus kilait ng masikan. Eli, Eli, lama sabatyani, nga nang ware. Diyos ko, bakit pepaimburisan mo ko? Maya pagat panapon po. Ako po ay Randy, tubong Santorsula. Minsan king biyeta mo, daralan tamong maragula kapag subukan. At ako kutang tamo, Diyos ko, bakit pepaboren mo ko? Sabi kay, sarita ngayon, ay niyang makipagsapalan ko kay gadiwang bansa. Mumuna pa mo, kanyang karatang ko ka rin, manupa kong maragula bale, bang kanita, apaupa ko laring dakala kwarto, bang miragdaganing kabiyayan ko ka rin. Uling tutong esapat, yung panakitan ko. Pero makanita imilyari, adwala mo ring apaupa ko, at ding 4 na kwarto, lami. Bibakanti la rin 4 na kwarto. Dintang yung pandemic, may kulang anding manu pa. At tuloy-tuloy pa mo rin pamamayad ko kay ketang bali. In 2 years, makontrata ya ka na. Kadwa kanita, may naing panakitan uling, may manyarala rin establishmento. At may naing parlor. Uling nilaban ko ka rin. Perkimisyon kami mo. Misa na yaldo, palog ko king obra, maninaya kong boss king waiting shed. Binglang dimdam ko, mga bag ko salo. Malakas at tutuloing pawas kanako. Ikaw na lang may basaing malan ko. Matun kong taong sumahop ka na ako, itang time may ito pandemic na. Alang katao-tao kendanan. King waiting siya dito, king South, king abroad. Magdili-dili ko rugo, king olimanya na ayaw kong basa puta king ubra. Alang sakin, alang taxi,
Nasakyan ko sana pupunta kay ospital. Inggewa ko rogo. Telon-tunan ke. Dahil bali, mapunta kay ospital, inglawot na. Magumpit sa kayo ng pisamban, hanggang kay square tambetis. Gagawang ko doon, tatalunton ko karing bakod. Ampong paramiras no kayong ospital. Uling alang tao kayong dahalan. Anyang malapit na po mo kayong emergency hospital, emergency room. Menu ka na ako, menu ka. Arapi na pala itang time na bayayatake na ako. Inyangakit na ako ng doktor. Ing sinabi na ka na ako, kailangan mo nang ma-opera. At inyakoring mata ako, yung sinabi ko, sige, gawan nyo na po yun. Kaagad, inangioplasty na ako. Sige po, nga ako kayong doktor. Alangadwang salita, delara akong operating room. Ito mismo nga oras sa ito. Kabang uoperanda ko po, yung sinabi na ng bayo ko, nacho ka rin. Magkagulula ding doktor at nurse. Luwalong blocking operating room. Dire-revive na ako po pala. Mumisan ko, mig-flatline. Nung adwang beses ko, mig-flatline. Metong 1 minute and 36 seconds. Tapos metong 1 minute and 16 seconds siya po. At anya pong meadyo ko, ahayari dani, metong uyat. Makabara. Doot lula po rin, uyat abarado kayong puso ko. Tignangan de pa mo po, operasyon po. Anya may kasabay ng metong kunguyat. At yung sabi na ng doktor, kaibat niya na 5 bulan, kailangan mo ng open heart surgery. Para karetang adwa mo pang huyat amitagan. Linabasing nga 5 bulan, may bypass operation ko po. Maging successful naman po iti. Mabayat po pala, nga lang mamantabi at alang kayabe ka rin. Sarili mo, alagaan, sopan mo. Kailangan malakas ka. Alang manasikaso ka. Anya pong kagising ko, kay batong may opera. Agad ting sibiyanan retang nurse, pwede kayo pong andaman yung cellphone ko. Anyang magay ko, imako yung minuna akong aisip. Agad ko pong minaus kayo, messenger. At sinabi ko kang okay na ako, mo na ako pigagadakan. Doon nabalo talaga na ma-opera akong open heart surgery. Siyempre, pubaloy naman po rin, pengaritang. Talabo rin, may gagana kakikatang. Ay niya po nga sabi na kung ako, ito, sabi ko, okay na ako, mo na ako pigaganakan. Meka, okay na yung ka na akong operasyon. At kauli po kayong bale, siyempre po, ika na mo pundili kayong bale. O hindi nga be mo kayong bale mo.
Mama mag-obrala po. At ikandili, siyempre po, King Balen. Butang manguko ka lalo na po ang operasyon. Ganyang salo. At putang manguko at sigam ka at nakasakit. Talagang maus ang ninumaning dapat, ninumaning ayawos mo. Para may ibsaning sakit. Siyempre po, wala na itang anesthesia, walang open heart na po. At kaya rin na po ng nga patabulan. Mighilom niya po in ka na akong sugat. In pangahiwa na po ni Tekan. O hindi na naman po, kaya rin na po niya patabulan. Mag-positive na ako na naman po kay COVID. At kunanda ko po king kanakong balik ka rin. Idalada ko po king quarantine. Karin po kasi once na po positive ka, wananda kang sa pilitan kayong bali mo at idalara kayong meto nga kwarto. Para ka makapanawa ka rin kaya abe mo kayong bali. Magdili-dili ka kayong kwarto. Nisip na ka na naman. Isip na ka na naman, o batatsyon ako. Nano na naman po, lintang ka na ako. Buti na mo po. Asymptomatic po yung ka na akong pa-COVID. Eya po may epektuan ng puso ko. Pero nung symptomatic ko po itang oras sa ita, siguro po, na ako akit yan. Ing manulak ang 14 ayal ulit. Kayong positive na ng COVID. Kailangan da kang tusukan na rin. Mapilang beses, hanggang king maging negative yung resulta mo. Karinda ka pa mo, ihuli kayong bali mo. Siyempre, pumimisip na ka kaya gana-gana. Kabiyayan mo, gana-gana. Siyempre, per-commission ka mo, mimisip na ka na naman, malaking sarili mo. Kanwal ko po. Bala ko api na po yung taluin ng kay. Kaya rin na naman po ng patabunan. Ma-COVID na ako na naman po. Tangkadwang pa mag-COVID. Salamat King Diyos at akabyusan ko yung eganagan ng kapagsubukan King BF. Ako. Bista man siguro milyari ka na ako. Hindi ka nakapagsubukan. Inisip ko na mo na ibye kaya katamo ni nga pong gino. Ang kapagsubukan. Nahita mo agi. Dakal po salamat. Siklaw tamo po. Kaluguran ming Jesus, panandaman mong lubos, yung pamangwilaan niyang mapako kaking krus. Penandaman mo, ing mabayat, alumbe, uling bala muwari, miwaleya ing Diyos keka. Aduan mingini keka,
ing papanatilian mo kay kami, king lugod mo, at maging lagi kaming sanang tapat kay ka. Papanatilian mong milalablob, ing kasalpantayanan mi, at pagkaluban sikanan, luban tuki kami kay ka. King kay kang kasakitan king krus, ing peka mabayat a parusang tinggap mo, aliwaing pangapako mo, aliwaing koronang suksok king buntok mo, aliwain sundang, nuniing panandam, nalikuan da ka at magdilidili. Sumagid ka niti, menalay ka pamurin, kingig pa. Uling balo mo, king katatawlian, ika pamurin ing magtagumpe, baboring sabla. Gawan mo kaming kawangis mo, harap ding sablang kapag subukan, king biye, parati misanang aisip, na atsyuka at antabayanan mo kami. Mikintal sana ka rin puso mi, ampong kaisipan, ing pepakit mong pamanwala, at pamagtiwala kayig pa. Ban iti, maging niyang alimbawa para kay kamingan, king aldo ming pamibyebye, hanggang na king akayabera ka, king kekang ligaya. Amen. Talakad tamo po. Loklok tamo po. Kaibat na ni di Jesus, ngeni balo na king ding sablang bage, maganap na lo. Ban maganap matupad, ing kasulatan nga na, mahaw ko. Ngeni atin betong atabong mipnong alak amaslam ka rin. Sinosore kaniti, ing metong ayas ponga, inasto king kapirasong dutong, isopo at tinutok de king asibok na. Mahayap gat panabon po. Karen po ngayon makakilala ka na ako. Ako po Mark. Metong ko pong EMHC, yan yung parokya. Metong ko rin pong leader na kaya kaming barangay, San Juan Bautista, Basic Ecclesial Community po, o ito pong sandang BEC. Metong ko rin pong miyembro na ng Couples for Christ. Bigyan po yung Mrs. Kutche po ngayon. Mao ko. Ako po madalas mao ko. King kasaupaning Diyos. Potang daralan kong kaligaligan. Kapag subukan, King Bihe. Karin ko po lalong milalapit, King Diyos. Potang manalangin ko. Manyawad ko pong kagalingan, kalutasan, paring pagdalanan ming problema, pagsubok ng biye. Metong po ka rin pagsubok, migpalhalam king kasalpantayanan ko king Diyos. Anyang magpamilya na ako po. Ing bawat bayong talasawa, metong puking
pangarap daw yung magkaanak lo. Pakanyan mo naman po yung pangarap ko niyang mag-asawa ko na sana magkaanak ko. Actually po, alak pa pong asawa, may nyawad na akong makapauna king Diyos na sabi ko king Diyos, sana po potang makyasawa ko ang iyang pagkaluban niyo ko mo pong anak alalaki. Anya po mag-asawa ko, age 27, halos kasing edad kaya mo po yung misis ko, matwa ko mo po siguro 3 bulan kayo. Itamo rin pong pamiyabe, yung kinasal kami, before 1 year po, may bukti kay misis ko. May pagkaluban kaya pong grasya ng Diyos, tapong pinalangin ko niyang baing tao ko, kalambata panahon, 5 years, pero may ramdam. Masaya ako po, pasalamat ko kay Diyos. Uling hanggang kailang ba't nanitang pinalangin ko. Keling man ng Diyos. May kumpleto po yung tang pangatatang ko uling kitang anak ko ito. Kota po nga kakit kauli ko kayong obra, kahit mapagal ko, milala ko itang pagal ko. Iyang mami, saya, tula, yung pamilya kami. Nga niya pong bayo yung magatlong bulan ng anak mi. Di nalan kaya pong mabayat kapag subukan. May kasakit niya po yung anak mi. Lami niya po yung hospital, uling mangagayo. Hindi po balo na nung sakit na lagi kayo pong alang doon misis ko uling magbusit siya lagi. Sabi namin misis ko na kayo magkasakit siyang magdinat nga. So, dahil niya po yung hospital. Pa-check up niya. Pa-test niya po ng doktor yung laboratory. Anya pong basa na nining resulto, sabi na ning doktor, may ka interception yung anak mo nga. Pinatong niya po itang maragol ng bituko, kitang malati, kaya sasakit siya po pala yan. Magkasakit siyang magdinat. Yung kahit na po ning doktor, sabi na kailangan niyang ma-opera yung anak mo. May takutan ko po, anyang sinabi na ng doktor na kailangan niyang ma-opera yung anak mo. Kasi po, magatluya pa mo pong bulan. Iniisip ko po na yun, napuwayag yun, yung operasyon, no? Liyakasan ko na mo po yung loob ko. At may nalangin king Diyos. At nagtiwala na ako mo po na kakabiyusan yung anak ko yung operasyon. Dahil niya po hospital kanto, para king operasyon, no? Ako pong menatad. Yung anak ko, ang gaking pasbol na ng operating room. Yung misis ko po kasi, cesarean niya yung mga anak niya. Alos, sariwaya pa po yung sugat na kanta, kaya akong hinutos na may dalaging operating room. Anya po nga yatad ko na yung anak ko, sabihan na ako po ng doktor. Nanuya po yung pasyente, hanap ako anak ng doktor. Anak kaya po, dok ako. Patana ako po ng doktor. Yun po ay nabalong misis ko ngayon na pa mo po siguro abalo. Kaya ako po kinwento kayo niya. Patana ako po ng doktor. Nga na po ng doktor. Dakal na ako inopera, kalupa ng case na ng anak mo. Pero 90% metal.
Kaya rin ako pong peksabihan ng doktor. Tela na ako po pago. At saka nilinob king operating room. May tulala ko po, may shock ko kitang sinabi ng doktor. May lungkot ko. Ako mo po kasi hindi ligatang possible ng operating room, niyang lakuhan ako. Kaya po abi miss ko. Bigla na mo pong tinuling luhak ng mata ko. Uling may takutan ko po to. Higing kahit matay ng anak ko, hing operasyon. Pero huli ko po may walang pag-asa. Yung sinabi na ng doktor, kahit 5% hing tsansa na ng anak ko para ko mabiyayo. Nagtiwala ko pa rin po king Diyos. Na sana ako kakabiyo sana yung operasyon. No? At-chok pa po kang taking operating room, may akong gaking panahin ko po itang resulta na ng operasyon. Almost 1.5 hour ko pong manay, makatalakad. Gagaga ko po, manalangin ko king operating room kitang lelepas bul. Gagaga ko, manalangin ko king Diyos. No, anyawaran ko po na sana maging successful yung operasyon. No? At sana sabi ko king Diyos, iligtas siya po yung anak ko, yapin po yung mumula yung yan po yung mumula yung regalo, kaya kami may asawa sa amin. Hanggang linubal niya po yung doktor. Lepita na ako po. Peksabihan na ako. Niya po lepita na ako, may kakarugang po. Nikit na ng doktor, magluwak po, manamuls kong luwaking yung panyo. Kaya sabi na ka na ako, Sir, masanti nga balita ang anak po ng doktor. Hindi mong magatluya pang bulan ng anak mo, malakas siya. Lalaban niya kayong operasyon na. Hinagyo na, diyang masakit yung daramdaman. Tapos, ala ko kung katugot pa, salamat king doktor, na ako katulay yung sinabi na kanako ng doktor, yung anak ko, magaling na, may okay ng aligtasan ng operasyon. No? At syempre, kaya naman po kaya lingwan ng Diyos. Uling kaya ako inawad. Yung kaligtasan ng anak ko. Hanggang yung anak ko po, namabaling po yung ngayon. Maragul niya po yung anak ko ngayon. 13 years old. Mag-serve niya po ngayon sa altar server niya po. Simula po kanito, may tanam king puso ko, ang buong king isip ko, itanggihawanan ng Diyos ko, mapamagligtas, king anak kami. Simula po kanito, binayo na ako bihin ng Diyos. Pauli na ng pagsubok ko ito. Simula po kanito, hinaw ko ka rin amano na ng Ginoo.
At unay naman babiye-biye at kaligtasan. Siklaw tamo po. O Ginoong Yesus, linasa ka, alimuuli ng kaong penamdaman mo, ning katawan mo, nune uli na mo naman ning tutong kao, para king kaligtasan ding sablang tao. Tutupin, pegnasan mo iti, para kaya kami, iting kapagnasan, manibatan king puso mong manaya, kaya kaming luguranda ka. Ing sumisi kami at magbalik kami lubkaya ka. O banal at alapan at bus, bukod mong pagnasan mi, apin ing hakaya akong pasibayo king bihe alang hangga. Itanam mo ring puso mi, ing milalablab a kapag nasang mitalakad matibe pundasyon, para ka rin kayarian mo kaya tiking yato. Mabiyasa kami sanang sumuyo ka rin kaparaming tao, maging larawan mo kaya sana para ka rin kapatid ming mangailangan ang pong magkakasakit king biye. Ipagkalab mo kaya kami ing tulang espiritual akirang pengako, karing ni namang bidadawon king biyera, para karing aliwa. Amen. Lalakad tamo po. Lukluk tamo po. Ngeni ating metong atabong mipnong alak amaslam ka rin. Sinoso re kaniti ing metong nga espongha, inasta king metong nga kapirasong dutong ahisogo. At tinutok deking asbuk na, inyang Yesus asimsim na itang alak amaslam, nga na metupad na. Bayo la pumiyap se deting amano king dila ning ginuta mong Yeso Kristo. Mumuna pa mong dinalan king asbuk na itang maslam aalak. Kasipsip na kaniti, miyap selang mipnong pamagtiwala dating amanong pibulayan tamo ngeni. Maya pag at panapon po. Metong ko pong seminarista, panupayayo po, medyo magkasakit ko pong bagya, king pamagsalita, uling ngeni ko pa mo po gawan ini. Eko po sa ne. Karing banwang nilabas, sabi ko po ing dakal ko delanan at dakal me palyari. Pero uling anak ko pa mo, na po tumbasan ing delanan ding dakal tamo kayabe, ngening aldo. Kapilan pa mo po, mika retreat kami for 3 days. At balang aldo, atin kami pong balamo tema, ing mumuna po nga na, for all that has been, thank you Lord. Panginoon, para sa lahat, salamat. Karete pong amano, ni pabalikid ko, karing banwang nilabas. Way back when I was in grade 6 po, graduating class.
Anak ko pa mo po kanito, ala ko pang mali king malalyari king yato. Ing pisabihan na po pala ring pengari ko, ing pamaglob ko seminaryo. Uling atin ko pong tegawan apari. At iima ko po, niyang kitnande, mig po aliya. At uling makaima ko po, anyang kutnanda ko, mig pali ko naman po. Ni paintago naman po, ni pandemic at ni balawos, ko po linob king seminaryo. So, mig-enroll ko po daw so kanita. And karin ko po mayari hanggang grade 10. Anyang lungob ko pong grade 7 to grade 10, mila ko na po king isip ko ing pamagpari o eman po lalabas king isipan ko ing seminaryo. At pelipasan ko po ito. At inyang datang po itang oras na desisyonan ko na nung puntalan ko kaya rin na ng grade 10, yung graduating ko pong junior high school, malino po king sarili ko, kunan ko po tang lumipat kong senior high, at balo ko po king kapilubluban ko, sigurado na ako. Pero unfortunately, may discontinue ya po ing senior high school program karing state universities. Aben po ing Dabsu. And on those moments, ko po balo nung karing menibat at nung nanong linob ka na ako. O ba't mi balik ya ing seminaryo king isipan ko. Mi paintagon po bandang January ito. Dintang ya po ing vocare, ing vocation jamboree na ning Archdiocese. Kaya ni pong vocare, for past years, Kuya Ronel po, i-invite na ako po para mag-attend. Pero of all times, ko po may pupunta. Pero that year, ating minabit, ko po balo, pero may punta ako't may tuki that year. Abe ako po that time ding aliwang representatives king kaya katamong parokya. That day po king seminaryo, aranasan, experience kaya po itang pantunan kong katahimikan. Ko po wakit, karin ko pa man munta, kilwal. Bintang po ing March kanito, the month for the entrance exams. Ko po kalingwan ito, March 9, birthday na nga po seto. And ala ko pong sabihanan na mag-take kong exam prior to that day. Actually, ginising ko lamo po ding parents ko, magpatad na ako po king seminaryo, uling malilate na ako po king call time. Kalob ko po king examination room, tambing ko nga pansinan, ding apat a katao na bala mo familiar nga ako. Kaparokya ko po pala. At ila po, menibatan laking parokya at pebaluda kanita king parish administrator na mag-take lang exam. Nilabas la po ding exams. Ing pekalebanan ko pong subject kanita, apin po ing math. Ko po balo nung nanong atin o ba't anak kong pa magkakasakit na yung numero no po rin kayarap ko. Ing next step naman po, anyang may pasar kong entrance exam, apin po itang live-in interview. At kilog na po ning metong Aldo, peparanas na po kaya kami, ing biyening metong seminarista. Mag-enjoy ko po. At itang menantabi po kanita kanako, ing pekape na bili na, nga na po, gawin mo lahat ng ipapagawa sa'yo. Kung pinapasayaw ka, sumayaw ka. Kung pinapakanta ka, kumanta ka. Ang gapuking mira singora sa pekakatakutan ko. Sports time. Miyaktagalan ko pang sunga-sunga. Uling ding abe ko po, sanelang mamyalong, sanelang pula-pulayi. Pero ako, nung akakit yun naman po, medyo may panyaman king kusina. Pero kilog na po ning sunga at pagal, penindigan ko po, gewa ko pa mo rin. King lugod na po ni nga pong Ginoo, may pasar ko po king live-in interview.
At umena ko pong mig-enroll anting grade 11 seminarian. King pamaglog ko po seminaryo, dakalang tao ding akayabe ko at totong may challenge ko. Lalong-lalo na po king pamakyabe. Uling balo ko po king sarili ko, medyo magkasakit kung gagawang koneksyon karingaliwang tao. Kilog na po ng seminaryo, peninapan ko itang mikakaluguran kung asandalan ko. At mikaband kami pong mas malalam ding pamilya ko. Kilog na po ng seminaryo, anting minor seminarian, makafocus po king 4 na pundasyon ng kaya kaming biye. Bumuna po yung community, academics, spiritual life, and ita pong ausandang apostolate. Ang BME po anting seminarista, dudurot kareting pundasyon. King pamibiyabya ko po king seminaryo, ikit kong ayabye ko naman po in sarili ko kareti. King academics, sabi ko pong gewa ko ingagyo ko, mag-aral ko pong masalese, at hanggang babalo ko kilog classroom man o king biye, makasaw maragul king kanakong pangataw. King kanakong spiritual life naman po. Sabi kong may ka-connection ko, king kanakong nga pong Ginoo. At pakit ko naman po iti, karing kanakong akakayabe. Ing apostolate mi naman po, anting minor seminarian, apin po ing kaya kaming pamilya. At itang misan ko pong peninapan a close family, develop kaya po kilog ng seminaryo. At ngayon po, sabi kong akakayabe ko no ding pamilya ko, karing sablang partining biye ko. Pero libutad na po reti nga sabi kong peka megkasakit ko po apin inking community. Siguro parti na po ning pangatawo ko itang dakala oras pipilinan kong magdili-dili. Uling magkasakit ko pong makikonnect karing aliwang tao. Parti na rin po siguro ing medyo masakit ko pong kautos. Uling marakal ko comment karing bagay-bagay. Pero penikwanan ko pong yakmol itang maslam at mapait akatutwan. Pigkapilitan ko pong makiyabe kilog dingadwang banwa. Dati pong pamagkakasakit, migbunga naman pong pamikaluguran ayatumbasan ning nanuman. Dati pong may buong pamikaluguran, tiro dako na ingbiye, alimo, makasentro keka, uling dakal pang bagay ing malalyari, libot mo. Dati pong pillars of formation, ilang minyedalan, bako pong atupad, ing peka peninasan ko, kuan yang munang lungob ko king seminaryo, anting high school. Itang makagraduate, anting seminarista. At anyang milabas mo pong Lunes, sabi ko pong metupad na. Aitas ko ne po itang maragula diplomang malawat ko pong pipagalan, adwang banwa kong ginusal para kaniti. At sabi ko pong malakas niya ni, atupad ko ing kaburyani nga pong Ginoo. Balikan kaya po itang tema nandin nga na po ewari, for all that has been, thank you Lord. At inya pong katuki ita at nga na, for all that will be, yes Lord. Ngayon pong ayari ko na ing kanakong journey anting senior high school, kabang malino pa po kanako, ing buri ko pang isundo ing bukasyon ning pamagpari, siguraduan ko po, natango ko pa mo rin king awos ni nga pong Ginoo. Banto pa rin ing kayang kaburyan, king paintungulan. At sigurado ko na kaya beke king pamanupad kaniti at bakalan ko ing katuparang inawad na nakanako. Ing tawling tema po inyang retreat mi apin po ing sinabi ning facilitator mi nga na for all that is a gift Lord. Mga baldugan po na ing sablang bage at yung eni lawenta mo anting grasya. At tuturo na katamo po na
ing oras tamo ngeni, metong yang maragul akatuparan, bata mong atupad, ing makayapag ng tsansa kay katamu, bata yang atupad, ing kaburyaning Ginoo. Maragul mo naman pong grasya o regalo, ing makapigunam kaniting amano. Ngening aldo at tuturo na katamo na ing katuparan ng kaburyaning Diyos, akit tamo karing peka simpleng bage king balang aldo ning biyeta mo. Anting pamupus po king kanakong pamidake, ikit ko po na anting anyang sabyan ng Jesus ing metupad na, mumunang linabas kayo ing mas lamaalak, ami tuturo kaya katamo na ing balang payit ning milabas, at inyang katuking maragula katuparan ning kayang kaburyan. Ing maragula regalo ning pamigunam karating tawling amano na, susopa na katamong ibayo, ing katuparan ning pamagligtas na kaya katamo. Agyang makmultamo man lang, maslam aalak. Bukas po, lumuwala rin kaya kaming recommendation letters. Karin pong letters, masabi nung may patuloy kami king formation. Kanite po akakit king alak na naman. Uling alang kasiguruduan. Pero nanuman po ing malyari, katuparan e pamurin po ning kaburyaning Diyos. At asabi kong metupad na. Ni papangadi po, dakal salamat. Siklaw tamo po. Itamungan po, o banal a Jesus, nga mong may nga mano habang makabayube king krus, metupad na. Tutupin may ganap na ing kekang misyon o Ginoo. Sinintang may ing kasalanan, pigkalob mo ing katupara ning ipa mo para kaya kami. May pupus na ing kekang misyon. Dapat kaya kami alipa pablasang tuning meging mabunga king biyemi ing gawa mong sakripisyo. Emo pa ing tulot ing milakoya kabaldugan ing kekang sakripisyo uling iti yang migkalob kaligtasan kaya kami. Pagkaluban mo kayong sikanan, ban biyayan mi ing miya ing kaya kaming paniwalan, at dinan mo kaming king karampatang grasya, ban parati kaming manalig keko. Ipagkalub mo ing kalam ning kaligtasan, tayra na kami king biyelanganga, ban mi sanaldo, ikami man asabi ming metupad na. Amen. Talakad tamo po. Loklok tamo po. Inyang bandang alas 12 na ning kaugtuan aldo, mipdaya as laging aldo, at mera lumdum king kabilugan na labwad angga king alas 3. Keta namang kilub ning templo, ing tabing megabakyang adwa kapiraso king libutad. I Jesus, kinlis yang masikan, nga na, ibpa,
karinggamat mo ipaniwala ke ingkakong espiritu. Kay bat ng asabiti, may patadya inawa. Maya pagat panapon ngan po kay katamungan. Ing kapitong amano, ipa karinggamat mo, ipaniwala ke ing kanakong espiritu. Dating amano, ila pong tawli ng amanong inagkas ning Gino, inyang makapako yaking krus. Nung lawan taya po, king tawling penandit ning kayang biye anting tao, ing tawling amanong inagkas na ning Ginong Jesus, amano na lo ning pamagtiwala king Gino. Bala mo po wari king aintindihan ko, king katatawlyan, ing gewa na namon ning Gino, apining magtiwala yo, king Diyos iba. Tutupin naman po, surrendering is the ultimate act of faith. Ako po'y Erico. At maniba 2011 po, meging talasuyo na nako po ning apong Gino. May gumpisa ko pong altar server at kasalukuyan po metong kong LECCOM. Aga nakakupo niyang misan, kakwentuhan kay Yamong Red. Nga na po kako, ot mo sinagol ka kang kongral, pa na po makanyan. Ote ko po may kapakibatan niyang kitna na ako. Kaibat, sindu na pa po nga mong Reda na. Despite the fact na dakal kadamdaman at dakal lasabihan ding aliwang tao kaya ka, bakit sindu mo pa rin? Ketang oras sa ito, ing taong eko naman po, kepa naman po makanta kakaluwat, kakaluguran at kakilala, penandaman kong balo na alimasagli ing delanan mi. Inyang 2013 po, kanta kami meging mitao ning asawa ko ng eni. Bilang baluye po yung asawa ko, dating seminarista, malinaw po ka ako na sinugal kami king meging decision mi. Dagdagla pa po retang chismis. Keto. Misusumangid pong chismis ing daramdaman mi. Ana nang mi paglolo kay po kanupisamban, mi pangawul kay po kanupisamban, mi ayaliwa pong version. Siyempre bilang tao po masakit po ito at masakit. At minsan, deng mismong malapit kay ko, ila deng sasabing o mag-comment o mag-judge, potang makagulot na ko. Eko po akalingwan, ating meto nga sinabi, ot eke pa kano ibalik, kinga pong Gino, sayang po kano yung pamagpari na. Sumangid dareni, Pepa Bren kulamo, Pepa Bren milamo. Miglambat kaming halos 12 years, mitaw bayo kami kinasal last year, April 2025. At kilubdareting pilang banwang reti, balo ko king sarili ko, naking pamanyagal ko, kaniting relasyon, at sumo naman ning pamagtiwala ko king Gino, na kayabeke at kayantabeke. Banwang 2023 po, meg-propose ya po kanako. Meg-yes na ako man po. Maselan ko pa po wari, ngarapin po ring dakal, biyasaya po kano, maganakaya po kano, masipag ya po kano, pogi ya po kano, kaburi na po kanyan. May gumpisa na kaya pong migplano at migsadya para king kasal ming tikdaming April 2025. Kalibot na ning kaya kami pa magsadya, Feb 22, 2025, last year mo po inina. Kaya po akalingwan ng aldong ini. 2 months ba yung kasal mi, may stroke ya po itatang ko. May ka-seizure ya po, kinailangan ng ma-ICU, matubo, uling biglang may babay ng oxygen level, no? Dala na rin ng emphysema, no? O deta po sisindiken, netok na nga nyo na po yung pamanigarilyo.
Itang Sabadong ito, bala mo tinuknang po ingyato ning pamilyami. Masikan niya po kasi tatang ko. Kaya, milubos isipan na malyari ito, niyang aldong ito. Dagdag pa po kanito, balisang-balisa kami. Uling balo, nung lumuwalya pa ba ospital na mabiye. Nung ating ko pang ima, ating ko pang tatang, ating ko pang ating, kompleto kami na muli king balemi. At nung nga kayabe, kaya paking kasal ko. Kasi in 2 months, atad na ako dapat king altar. Inyang oras pong ito, ingkabod pa nga di ko na mo, apining patatagan ne sana ni nga pong Gino at Papa Bren. Inyang penandit pong ini, karin ko ikit meging may nading taong balo kong masikanlog at matapang, iima ko at iating ko. Ing eko akalingwan, sinabi ko kang mako, anyang bat kaya pong linog king ICU at eya pa po conscious si tatang ko. Ing sinabi ko po, ma, pakayapan nene nga pong Gino'y tatang ko. Eko po balo no karin meni batitang sikanan kong lub na sabyan kaya ito. At tutupin, agyang masakit at mabayating sitwasyon mi nga ito, meniwala kayo pa rin at magtiwala kayo. Kumila ko tiwala king Gino. At tutuman po, lugod ni nga pong Gino, na bala mo milagrong milyari ing pamag-recover na. King saup na po, daring doktor na, ing lead doktor na po, doktora ay na Clemente. Inassure na kami po na ilaban miya po itatang ko. Adyang dakal na po komplikasyon imeglun to kayo, po sino ko'y dok. Kaya tabi no papureng aliwa pang doktor. Ilang meging dalan ning Gino, para king milagrong tuturing mi, apangakayap ng tatang ko. Kay ba't ning 2 weeks king ICU, at halos 1 week pa king regular room, auli miya po itatang ko. Uli na naman ning preparations king kasal, meging busy kepo at meging masakit kasi atlo kami mo po king pamilya. Ima ako'y tatang ko, yating ko, ay bali 4 po pala. Pero atlo kami mo pong misaup-saup. Pero, uli na po ning saup daring pinsan mi, dara at kakaluguran, alagpasan mi po iti. Sigurado pong pedalano ni nga pong ginukaya kami para i-assure na kami na magdili-dili at kayan tabe miyo. Kimpong milyaring ini, meging dalan nemo naman po inining Gino para pakibatan ing metong kupapungkutang. Kasi buri ko pong maging sigurado ko, king, na ing pakasalan ko, ya po ing tinakdanan ni nga pong Gino para kanako. At may kibat ya po yung nga pong Gino. Ikit ko po nung makananoy po yung malasakit at lugod na ning asawa ko. Emo po kako, nung po keng buong pamilyami. Talagang sinerbisywan po itatang ko, lalo na po itatang ko, niya pong may naya pa po. Tinawad ko po king nga pong Gino na nung pwede pong kayabe kay king kasal itatang ko, agyang maka-wheelchair yamo. Basta tsuyo. Ita mo po yung inyad ko kayo. Pero pasibayo yung ginawang paralan ng Gino. Kuha na pong may akalakad tatang ko, yung aldoning kasal. At tutupo basta maniwala at magtiwala ka mo king Gino, patutuan ko po na nakapabred. Kingal daw po ning kasal, di nakadya po, ayatad na ako king altar, at aterak na ako po. At ngayon kasalukuyan, masaleseya po itatang mi. Awayan na ne po kalupasikan na ning dati. Pero masaleseya po at emulubos ay isip na last year ngan po milyari ito.
Iti pong sharing ko, kwento ne po ning mumuna pamaniwala na ating nga pong Ginoo. At suya at mag-existyo. Kadwa, pamagtiwala kinga pong Ginoo. At katlo, uli na ning pamaniwala at pamagtiwala mo kinga pong Ginoo, maging kampanti ko, at sigurado ka na nakapubred at ating kang kayantabe king nanumang bage. Malugod ya po nga pong Ginoo. Potang emo na balo yung gawan mo. Potang magulo at mabayat nangan ing makapadurot keko. Maniwala at magtiwala kamo. At suya pa rin. Awaking biye, naman po milala ko yung kasakitan. Naman po mawawala yung problema. Pero ako po, patutuan ko, nakalupan ng Ginoo, naking tauling penandit ning biye. Inggewa na, apining penibala ne, at piktiwala ne, ing espiritu na kingipa. Kay bat nito, at lungaldo kayari nito, sinubliyang mebye. Paniwalan ko po na naman kaburian ng Ginoo na mayayari ing biyening tao king kasakitan ng pong problema. Ngarapen, after the cross, there is the resurrection. Aga nakakaya po yung sinabi ng among E.J. Cruz, King Homilino, anyang kasalmi. Abanggit na po ing miyang obya director, i-direct Marilu Diaz Abaya. Lagi na po kanong sasabyan, I always believe in happy endings. If it's not yet happy, then it's not yet the end. Para kako masanting yung paganakay ni, naking panauning kasakitan, na potang bala mo puro na mo problema at pamagdusa. Iti penandit nening pamagtiwala at pamaniwala. Sabi napin po ning kantang Leaves ning Ben and Ben, all will be all right in time. Potang mas masipit kakabilyan, kalalaot kayo. Nunay bagkus, lalo ka pang talan kayo at maniwala. Maniwala, magtiwala, maging kampanti ka na atsuya at nakapabren. Atsuya yung ginuban so pa nakatamong mamusan king krus tamo. Minsan po pakiramdam tamo, nakatapakramdaman ka ring panalangin tamo. Pero ali, kasi king kamatutwanan, mas balo na ing nanong mas makakayap kaya katamo. After all, when we trust God, we will later on realize that God's plan is always better than our plan. Mas masanting ing plano na. At ini po, metong kareng aral na binitbit mi, kaya riniting maging karanasan mi. The moment you let go and let God, mas maging smooth sailing po yung sabla. Mas maging mayon, at mas may kakadalan niya nga pong Ginoo para gawan ing plano na para kay katamo. Potang sinurrender mo nangan kayo. Sabi dapin, do your best and God will do the rest. Palagay ko po, igit king sabla, ing peka masanting tamong gawan is to trust God. O Ginoo, kaya kake maniwala. O Ginoo, kaya kake magtiwala. Amen. Si Cloud tamo. Itamongan po, o ginuming talapagligtas, alipan mo kami ampon alagad at tutuki keka, at makiagum king kasakitan ampon kamatayan king krus, ang enimip nung kababan, manigapu king arapan mo. Ikintal mo sana karing puso mi, ing kasalesayan ning kekang kaligtasan, akekang pigtagumpan karin king kalvaryo. Pasalamat kami keko, para karing pamigunam, ake kaming dimdam, habang makatipon kami arapan mo.
Pasalamat kami keka, Gino. Karing penaral mo, ke kami, kabang atsu kami, king kabitisan ning kekang krus. Ing katutuan, akekang pigkalub ke kami, iya sanang midala ke kami, king bie alanganga. Amen. Talakad tamo po. Si Cloud tamo po. Pamupos sa panalangin, itamungan, mayupayang Diyos at malugod ay pa, binyeme kaya kami ing kabubugtungan mong anak, bandumalan niyang pamaylasa, ampon kamatayan king krus para kaya kami. Kapamilataning kayang kasakitan king krus, linigtas na kami king upaya ning kasalanan. Ipagkalugmungeni kaya kaming anak mo, ing magkamit kami king kalam ning kayang maligayang pamanyubling mebye. Itinganadwan mi, kapamilatana mo ring Kristong ginumi. Amen. Loklok tamo po. Isadya tala rin kaya katamong sarili at kinditak kapinandit, kaya katamo ya pungumpisan, ing kaya katamong kapag masusyan, king pamaylasa at kamatayan ning Ginoo, kapamilatanan ning liturhiya ning Biyernes Santo.